Good morning. Good morning, my love. And so, one love everybody. I say make I just baff this morning, iron my character. I say make I iron my character. Make I put gator for my brake. I don put gator for my brake. Yo, I don see gator. I can't shout. Oh, man. Have a nice day, everybody. See you guys later in the day. Maybe if I come, I go enter line. No say I dey enter, dey off. Nobody fit off me. Instead of person to off me, I go off by myself. I can't shout. I don't fit shout. One love. See you guys later. It have long time when God don tell men say make dem dey go. You no see the way wey he do Adam and Eve? He say, "Adam, oya, don dey go. Adam, dey go, dey go, dey go. As far say you don disappoint me, just dey go. I no dey settle this issue." You know see, it have long tey, it have long tey wey God don remove hand for man body, say, "Make una do anything wey una like." Make una dey share am dey go small small. Sale loto small small. I dey go. I see you guys later. It have long time. Now that one be the new English now wey e dey lovely board. Okay, one love everybody. See you guys later in the day. One love, one love to you all. Bye. Have a nice day. Blessed day be unto you guys in Jesus' name. Amen. Mwah. One love. Mwah. I blow for una, make una take am. Una bye bye o. Una bye garri. Wabota, waya, wabota. Medagene gbabota nuwaya, wabota. Wabota, waya, wabota. Medagene gbabota nuwaya. One love, wabota. Hi, my lovely, beautiful sister. Na good evening o. How una dey now? Wabota, waya, wabota. Owege nya ugbọba wọn oriri. Ugbọba wọn oriri gbe. Aghalugbọba gbera. Andamari emi wo, eyo, ma imu ere ye yo wa. As Benin people take dey sing am. I dey hello. My topic today, good evening, love. My topic today say, Benin people, know say na me be the person wey be say all the whole issue wey be say una dey live for Facebook, na me lovely go dey bulldozer and dey filter and dey give una. I can't shout. Na wow. I just look one video where my sister dey just dey vex just now. The lady dey vex. Man, that lady, she talk true for them. Make we dey tell ourselves truth. I think the girl na she make video say, "Omonoba, wa emu ekpena. Awe mi oma nu wa emu ekpena." Na gbode na te wata. Wa emi oni va mu ekpena. Va mu ekpena soso. I dey talk to Benin people na, na Ishan woman I dey talk because that Oba na the Oba of the Edo State. Because I see my sister just now, the girl dey kpara, the girl dey vex. The girl dey vex and I look in video. She dey vex say somebody make video that they comment put where the Oba dey, why the Oba no talk. Man, when they wan come kidnap Osayomore, they write letter say, they write letter go give Oba say they wan kidnap Osayomore. Where Oba go know where they kidnap Osayomore go? Why e be say if Benin people dey do something sometimes, they no dey reason? Some of Benin people out there, wey be say una no dey use una brain. Nobody wey una no dey fit insult. Nobody wey una no dey fit insult at all. Before una go know now, una carry una oba, una go dey insult am. Awere nya, ayi vie lu emi oja, ayi vie lu emi oja. Me, I dey speak Ishan for with Benin because that Omonoba na Oto Edo, na e for be Omonoba. The way una dey do no good because that lady, she dey vex yanga yanga just now. I say, my sister, na true you talk. If anything happen, where the Oba? If dem no repair Edo State, where the Oba? If water no run, where the Oba? Oba dey im own house. Suffer dey do the wetin e dey do. Eh? I don't know why be say any little thing, eh? Benin people wan talk, they'll say dem no dey follow the muma no ve. You never reach the time una wan cast am out. Dem no dey follow una the muma no ve. You never reach the time una wan cast am out. Any little thing una go carry Oba come, una go dey mention im name. If dem kidnap Osai Omore, Oba no dey there when dem kidnap am. Na only Benin people matter don see say when you kidnap somebody, many kidnappers don kidnap many people. Dem no dey shout, dem no dey nine. Una don enter Facebook. Dem don carry Osai Omore o. Iyamwe pa Osai Omore o. Iyamwe Osai Omore o. Dem carry Osai Omore o. Dem carry Osai Omore. Na wetin na Voki? Eh? Mama dey use am make parable for me that time. E go say, "Lovely, or Abugbe, Edoyede." Eh? Benin people, or Abugbe, Edoyede, Edorokpayede, una wey sha too much igbewo. Eh? Kidnapper kidnap person. Wa, wa, nine, nine, nine. Everybody dey make video. Upon how una make video reach. Dem carry the Osai Omore, dem don carry am. Una no know say if kidnapper carry person, say una, if dem too talk about am, the person no go come alive again. Make we dey pray, make dem leave am. Because kidnapper no go want say make dem trace where dem dey. Because una too nine. Eh? Una too nine. Any small thing. Kidnapper don carry Osai Omore. Wetin Oba come talk? Wetin president come talk? Wetin police come talk? Wetin this one come talk? It's too much. Dem go leave the guy. Na money kidnapper want. Na money kidnapper want. Kidnapper know how much wey dem want. That one dey talk, dem dey talk for one video yesterday. Dem say the kidnapper say na 200 billion. Na billion wetin? Na billion naira, abi billion euro, abi billion pounds, abi billion dollars. Man, sometimes the way una take dey do something, I don't really understand. See am. Eh? All the time, I no understand dem. Una no dey try at all. Una dey make person vex. Una dey make person vex. Any little thing, any just slight mistake, una carry am enter Facebook. Una begin to shout. Eh? Dem go leave Osai Omore. Osai Omore go come. Na kidnapper, na him kidnap Osai Omore. Osai Omore no enter bush lost. When dem go say make dem carry people go find am for where e dey. Eh? When kidnapper kidnap Osai Omore, dem draw paper say na we kidnap Osai Omore o, see the area wey we dey o, see the street wey we dey o, see the country wey we dey o, see the state wey we dey. Eh? Good evening, my sister. E don too much because this girl wey, the one girl wey dey make video just now, that girl dey vex say any little thing una dey mention Oba name, una dey mention Oba name. Where Oba dey? When dem carry am, where Oba dey? Nobody wey kidnapper no dey fit carry. Nobody. Eh? Nobody. The since when dem carry this man, una don nine, nine, nine. Abeg, una no go nine, make kidnapper no go kill am, eh? E too much. Anything wey just reach una hand, una just dey broadcast am dey go. Prrrr. Abeg, e don too much, eh? Abeg, forget that one, my sister. No be every day dem dey see face. My face dey vex. I no wan show am. I dey vex. Eh? If small thing happen, wey the Oba remain small now because una no dey look person reach person. Why go wan someone? Now why go ria sorry ya? Why mo pe no ria? Eh? E no good. E no just good. Make una just drop that thing. Make una dey, before you know now, dem come dey say, where the Oba sef? Na so all of them dey say, where Oba dey? Where Oba dey? Where Oba dey? I say, na wa o. I even mean why you back count me. Benin people will say, I mean why you back count me. Nothing wey una mouth no dey touch. Nothing. If na one, oh, the ire na wey dem dey come now. If dem wan insult their senior, dem dey look back. Dem dey look back. Ege ne de, ege ne de, o ha ju we, you no go fear, o fe da je ege nya, u ki gbeli, u ki gbeli, o je sef, o je, u ki gbeli, o wo nu o je, a ma jo ge nya, oba, no nya, Edo State, wa ki yo ge nya, wa da do gbunu, eh? Where the man dey? Where he dey? Wetin he go do? Wetin he go do? Una dey talk, how many kidnapper wey dem don carry, dem go, people wey even get money sef, even if say dem carry Dangote, kidnapper go kidnap Dangote, dem don tell Dangote say make he bring 200 billions. Una no dey talk of billions. Na naira billions abi na euro billions? Eh? Even if say na Dangote na dem carry. Eh? The kidnapper go say, Osayomore, na him kidnapper carry. Kidnapper go say make dem bring 2 billion. Kidnapper, before kidnapper go carry person, dem dey know how much wey dem dey ask people. Kidnapper no carry me now, come tell my papa say make go carry, make go bring 5 million. That means say I go just rest in peace for their hand now. Eh? Na wa? E don too much. Everybody don use am announce am. Use am announce am. Announce am go here. Announce am go here. Hey, Amos Amodo, Amos Amodo, Amos. As una don announce am reach, still yet, na money na kidnapper want. Na money. Eh? And I make a video, and I make a video. See the other one that day, he come out. He say, they carry Osayomore now. Nobody don talk. If na another thing, people go dey talk am. Say, he don dey microwave thunder when you go take kill people when dey this thing. Now say, bros, you better go and remove that thunder in that microwave, because na you with thunder dey inside house with microwave. If you release am, you go hear kpo. Abeg, any little thing go just happen. Ara blame, ara blame, ara blame. Oba know where dem carry am go. When dem dey say where Oba dey, if small thing happen, now they ask say where the person. That one na kidnapper. See am, see am, see am. I don warn you before, eh? I don warn you before, right? Eh? You know me very well. I no dey, if you know wetin, you know wetin be dey worry una, una when dey put comment for this thing. Sometimes person go dey in live video, as of dey here, dey take evening, Iganede, Ganede, as of dey here, dey Ganede. Stay your house, open the network wey you take dey look me, use am take dey flex yourself, no come my wall. No come my wall. Na, see the, okay, na the money wey dem write put be this one, e good. Una no dey talk wetin una eye see. Una no dey talk am. Even if say, wetin dem dey call am, the richest man in Africa, e get this money. Eh? All those men wey dem dey buy jet. All the time, una dem don full live video, dey say dem carry am, dem carry am, dem carry am. E be like say dem get wetin dem wan do. Una no get wetin una wan do. Make una no dey narrate am again. Na only Edo State I see say dem don, kidnapper don carry something, dem come use am dey do video. Na wa. Nothing wey una no dey fit do. Ah! Area scatter people. Abeg, e don do. Dem go leave the man. No be that one wey una dey talk. Just dey talk say see money wey dem say make dem carry come. Be like say wetin. People wey carry that man, dem no know where how the man pocket reach. Eh? Dem no know how the man pocket reach. When dem go come tell am say make e come pay that kind money. Una eye no reach am o. Una just dey broadcast am. Una too dey broadcast something sha. Una too dey broadcast something. Eh? Na wa. Na only Edo State I see say kidnapper kidnap person. Dem dey announce am say dem put am for everywhere. Make the kidnapper for leave am, abi na wetin? Kidnapper wey e come carry person, no be money e want? Eh? Na money e want. Na money dem want. All those kidnappers sef, dem no go gree work. Eh? Dem dey find person wey dem go dey kidnap dey go. Work, dem no go work. You see those young boys for Nigeria, none of them wan work again. Dem dey find quick quick money. Eh? See, some people dey say na Obas carry am. Why Obas go carry am? Eh? Why Obas go carry am? Abeg, if una dey make video sometimes, una no get wetin una wan make for video, make una just sit down say una just fool una sef. I like to fool myself sometimes in video. I just dey laugh anyhow when I like. No be say come dey bring issue say, "Eh, dem don carry Osamode o, dem don carry Osamode." Na only Edo State I see say, Edo State for inside Benin there. Now I see say kidnapper don kidnap person, dem announce am. A kidnapper dey mu onwa are naira. Eh? Dem dey announce person wey kidnapper carry. Na one for una sha. Eh? Una dey reason well sha. Ha! If I say una brain dey leak, na e go be like say Lovely dey vex. Eh? Eh? If I say una brain dey leak, that means say my own still dey leak join am na. I no go talk say una brain dey leak o. Don too much. It's too much, man. Let's call the spade the spade. Make we dey call chance chance. Eh? I no know. Na so dem dey talk o, my sister. If you ask me, who I wan ask? I dey love una o, because, ah, e too much. You don see this one, you don run enter inside live video. Fiam! Iyan mo Osamode. See money wey dem say make dem bring. Only you na him. Fiam! Eh? Dem carry am. See money wey dem say make dem bring. This one we see enter again. Fiam! Eh? A kidnapper wey mo wan wey na wa. Eh? Na only Edo State I see say kidnapper carry person, dem don dey announce am. Kidnapper mo Osamode, kidnapper mo Osamode, kidnapper mo Osamode. Na wa o. Me my own there. We never see kidnap sef. How many people? How many people come out for live video, for Facebook, for television, for news, say dem kidnap? See the money wey dem say make dem bring. And na only Nollywood movie na we dey see am. Only Nollywood movie. Eh? Dem don dey see am. Una begin to dey narrate the poor man. Make una leave am. No be say una get help, una wan help. Una no get help, una wan help. Make una leave am. Wa na wan gbe. Eh? Na to dey narrate person. Don reach. Abeg. The network free. If we dey fool ourselves, we know say we dey fool ourselves. No be that kind thing. Dem no dey use that kind thing take play. Eh? That place wey you see so na life and death. Na be that place. Kidnapper when e come carry person, no be play e dey play. Eh? It's like you people, you don't know what is kidnapper. E don reach Benin table, na e be like say na play. You people, you don't know what is kidnapper. Eh? How many days wey dem don carry that man now? Remain small now, you wan reach a week. Eh? Una dey make this thing dey announce am. What of as una dey announce am dey go now? Those kidnapper now go feel say una dey find their route dey go. Eh? Una dey narrate am again, make dem wan go kill, make dem wan go kill that man. Eh? E don reach. E don reach. Eh? This one go come do video. This one come do video. At the end, una no be wait, no be live video, no be go solve the problem. Live video no dey solve the problem. I'm just doing this. I'm just doing this because why I dey do this video? E get one girl, one lady when she do video, when dem talk say because of this kidnapper of a something, iya agbon ni ya atie, where the Oba dey. Any little thing, where the Oba dey. Any little thing, where the Oba dey. Eh? Na wow. Make una dey even dey reason sometimes. If una wan talk something sometimes, make una still even reason am say, ah, this thing wey I wan talk, if ear hear na, e go good, abi the ear go thank go. Eh? Any little thing. Abeg, make dem go leave the man. If dem talk small money, e go even let person dey hear, because the one wey una dey talk now, me, I never even hear that kind. I never, since when I even don grow reach like this sef, I never even hear that kind money. I never hear that kind money. Even that money wey dem even mention sef, the whole Edo State get am. E go gbegbe, orere. Ha! Kidnapper wa wa no worry, that kind of money dey. Ha, abeg. Na Berlusconi na im dem carry, abi na Trump na im dem carry? When dem go see that kind money bring come, abeg, my people, make una dey talk wetin una eye see. No be everyday person dey talk lie. E don too much. Ah, Ayu wa agbon wa ayu du valo wan. Eh? Sometimes if una dey talk, sometimes e go be like say na on top of my chest na una dey make the video. Abeg, make una go break my chest o. Lovely, no fit shout. I can't shout. Na wa. Na im be the announcement. Oni say, make una dey use am dey make video. Oni say, if I hear make video, ni me say san. If Ishan people still dey there wey dem still dey use am make video, I don speak Benin, make I speak Ishan. Ibo ke san wa ri veni, genya wa ri, osa yo more lu video genya. Amo kidnapper yo genya na ri 200 billions re. When we wa yero make video because a no ri agbe, ele aye ona o ka gbe before ebo na mu gboria kwe gboria. Wa when we wa ye na at least ono pe abo. Igo na yo na mure. Edo State re we sef ayo na koke ni go kugbe. Awo di be mi orere. Eh? Adi mi orere. Abeg. And oni me da say ye later wa ni ikwe ki wo kan dey lu video ne Ghana wa so nyaga nyaga, e be like say una dey draw rain for dry season. Oja bege nya wa sha sha me we go hwa hwa. Ona me wo no oda ro. Wa sha make video wa se we are kpe fiowo wa mu kpe no si wa mu kpe ni ono nya do no nya di kingdom. The Edo kingdom wa kize we amu ekpe na. Oni me yo ge nya ni me don never ta ose mu ana. O me da ti news no se fo when many lovely me yo ge nya me a join school. Not all read the law. Make he spend this 6 months. He dan mo pe that school that year on the law. Opo no gbe that sabo school law. Onu pe mi wan me fekere we ge ni ege me re aji school. O me to re arrange. So ikwe ko ta nya we ke live video. Money wa mu na we ke live video. Many lovely never arrange. I say me also born any me ta. No be say I get my own topic to talk. Na the one when I dey see for background, na me dey fit am. Na me dey iron another one. No say everybody get your own work when they do. If you reach Nollywood now, then they see series, then they see comedy, then they see different different one. My own, when I dey do for inside Facebook, all the whole issue wey be say that they drop for Facebook, na me dey fit am, dey carry my bulldozer, dey fit am. If I fit am finish, then I come tell una. Na me be the judge. Court! Make una all dey announce that my girl. Lovely don announce am. Make una all dey announce that my girl. When time reach, kidnapper, when they say they no go work, when they carry our baba, they go ask for small money. If we dey talk say they no go give that kidnapper money, e be like say we dey play. We know the kidnapper when e carry am. They say if kidnapper carry person, they must pay. I never see person when kidnapper carry when they never pay. We dey pray to God say the money when they wan cut, make the money make e small. Na that one we go dey pray. Because kidnapper when they come carry person, if they never dey arrange am, they no just come enter Benin carry. If na so they take dey carry, many people say they for don even carry poor one, the one wey dey sell pure water, just carry anyhow person like that. No. Then when they carry am, they know why they come carry am. When time reach, na they go know where they go, how they go still take bring am come. E get parable for Ishan. Ayo ge nya aromo shienfo, akimuje ne bio. Ayo mo kufo, iya muge ni bio. Iya yo sa more kufo ne, iya do fie fie oto wi Edo State. They no dey waste time. Any money, make we dey pray. Make the money small. If na 5 million o, if na 1 million, if na 2 million o, na that one we go dey pray put. No be say we go dey pray say, "Hey, Ogun kill them o, the kidnapper Ogun kill them o." For where? Ogun no dey kill them o, Ogun no dey kill them. Because when they can gbe oji, all those thief, they go dey go thief. They go see say, "God, they wan go thief today o, abeg, they no wan die." Na so everybody dey pray. Only wetin we go dey pray for, the money, make e small. And we still pray make God still touch their heart. Make dem still leave am, make e comot. That one. But those one wey dem dey shout say, "E go ni orere no, e go ni odigbagbe o, e go ni ona no, e go ni ona no." Nobody know how much they really want. Make una stop to dey guess. Una too dey guess. Una even wish make dem cut that kind money. See money wey una dey talk. Man, that money, e too ripe, e ripe, e ripe. Abeg, e don reach. Na today narrate something, any little thing, they'll just carry am go, go, go upon una shout, use am shout finish. Nothing wey go come out for inside. But we don dey pray. If God hear our prayer, they go leave am. Nothing go do am. If they still talk say they still want money, go still pray say the money wey they still want, make the money still small. Because people wey they come carry am, no be play, na be that they play. Na we dey use this matter dey play. Kidnapper issue no be play. Kidnapper issue no be play, because if na kidnapper wey be say e dey back of house, this man for don come out since. Nobody even know where they carry this man go. We pray make they leave am in Jesus' name o. But the one wey be say una, all of una dey, where Oba, wetin Oba come do? Abeg, person wey kidnapper carry, they know where e even dey, they know where that man dey till today. E don too much. Abeg, I don read my news finish o. I don read this evening news finish. Maybe later in the day, I go still enter Facebook. Lovely no get job. Lovely, she dey fool herself for here. I don still see one carry come out, come still take read evening news for now. Which news I read just now? Make I check am. I fit see am so. Okay, I read the 9 o'clock news. I think I don spend 20 minutes now. Yeah, it's like I spent 20 minutes. Cut! Make una all dey announce that man again o. Lovely don announce am. Make una all dey announce that man again. When time reach, kidnapper, when they say they no go work, when they carry our baba, they go ask for small money. If we dey talk say they no go give that kidnapper money, e be like say we dey play. We know the kidnapper wey carry am. They say if kidnapper carry person, they must pay. I never see person wey kidnapper carry when they never pay. We dey pray to God say the money wey they wan cut, make the money make e small. Na that one we go dey pray. Because kidnapper wey they come carry person, if they never dey arrange am, they no just come enter Benin carry. If na so they take dey carry, many people say they for don even carry poor one, the one wey dey sell pure water, just carry anyhow person like that. No. Then when they carry am, they know why they come carry am. When time reach, na they go know where they go, how they go still take bring am come. E get parable for Ishan. Ayogenya aromo shienfo akimuje ne bio. Ayomo kufo, iya muge ni bio. Iya yosamore kufo ne, iya do fie fie to we Edo State. They just dey waste time. Any money, make we dey pray. Make the money small. If na 5 million o, if na 1 million, if na 2 million o, na that one we go dey pray put. No be say we go dey pray say, "Hey, Ogun kill them o, the kidnapper Ogun kill them o." For where? Ogun no dey kill them o, Ogun no dey kill them. Because when they can gbe oji, all those thief, they go dey go thief. They go see say, "God, they wan go thief today o, abeg, they no wan die." Na so everybody dey pray. Only wetin we go dey pray for, the money, make e small. And we still pray make God still touch their heart. Make dem still leave am, make e comot. That one. But those one wey dem dey shout say, "Igho ni orere no, igho ni odigbagbe o, igho ni ona no, igho ni ona no." Nobody know how much they really want. Make una stop to dey guess. Una too dey guess. Una even wish make dem cut that kind money. See money wey una dey talk. Man, that money, e too ripe, e ripe, e ripe. Abeg, e don reach. Na today narrate something, any little thing, they'll just carry am go, go, go upon una shout, use am shout finish. Nothing wey go come out for inside. But we don dey pray. If God hear our prayer, they go leave am. Nothing go do am. If they still talk say they still want money, we go still pray say the money wey they still want, make the money still small. Because people wey they come carry am, no be play, na be that they play. Na we dey use this matter dey play. Kidnapper issue no be play. Kidnapper issue no be play, because if na kidnapper wey be say e dey back of house, this man for don come out since. Dan mwekpa that sweet school that ye oni law okpono gbe that sabo ji school law. Onu kpo mi e wan me fekere we ge ni ege me re aji school o me dore re arrange so ikwe ko ta nya we ke live video. Money wa mu na we ke live video. Many lovely never arrange. I say me also born me me data. No be say I get my own topic to talk. Na the one when I dey see for background, na me dey fit am. Na me dey iron another one. No say everybody get your own work when they do. If you reach Nollywood now, then they see series, then they see comedy, then they see different different one. My own, when I dey do for inside Facebook, all the whole issue wey be say that they drop for Facebook, na me dey filter am, dey carry my bulldozer, dey filter am. If I filter am finish, then I come tell una. Na me be the judge. Cut! Make una all dey announce that my girl. Lovely don announce am. Make una all dey announce that my girl. When time reach, kidnapper, when they say they no go work, when they carry our baba, they go ask for small money. If we dey talk say they no go give that kidnapper money, e be like say we dey play. We know the kidnapper when e carry am. They say if kidnapper carry person, they must pay. I never see person when kidnapper carry when they never pay. We dey pray to God say the money when they wan cut, make the money make e small. Na that one we go dey pray. Because kidnapper when they come carry person, if they never dey arrange am, they no just come enter Benin carry. If na so they take dey carry, many people say they for don even carry poor one, the one wey dey sell pure water, just carry anyhow person like that. No. Then when they carry am, they know why they come carry am. When time reach, na they go know where they go, how they go still take bring am come. E get parable for Ishan. Ayo ge nya aromo shenfo, akimuje ne bio. Ayo mo kufo, iya muge ni bio. Iya yo sa more kufo ne, iya do fie fie to we Edo State. They just dey waste time. Any money, make we dey pray. Make the money small. If na 5 million o, if na 1 million, if na 2 million o, na that one we go dey pray put. No be say we go dey pray say, "Hey, Ogun kill them o, the kidnapper Ogun kill them o." For where? Ogun no dey kill them o, Ogun no dey kill them. Because when they can gbe oji, all those thief, they go dey go thief. They go see say, "God, they wan go thief today o, abeg, they no wan die." Na so everybody dey pray. Only wetin we go dey pray for, the money, make e small. And we still pray make God still touch their heart. Make dem still leave am, make e comot. That one. But those one wey dem dey shout say, "E go ni orere no, e go ni odigbagbe o, e go ni ona no." Na billion wetin? Na billion naira, abi billion euro, abi billion pounds, abi billion dollars. Man, sometimes, the way una take dey do something, I don't really understand. See am. Yeah? All the time, I don't understand them. Una no dey try at all. Una dey make person vex. Una dey make person vex. Any little thing, any just slight mistake, una carry am enter Facebook. Una begin to shout. Eh? They go leave Osamore. Osamore go come. Na kidnapper, na him kidnap Osamore. Osamore no enter bush lost. When they go say make they carry people go find am for where e dey. Eh? When kidnapper kidnap Osamore, they drop paper say, "Na we kidnap Osamore o, see the area wey we dey o, see the street wey we dey o, see the country wey we dey o, see the state wey we dey." Eh? Good evening, my sister. E don too much because this girl wey, the one girl wey dey make video just now, that girl dey vex say any little thing now dey mention Oba name, now dey mention Oba name. Where Oba dey? When they carry am, where Oba dey? Nobody wey kidnapper no dey fit carry. Nobody. Eh? Nobody. The since when they carry this man, una don nine, nine, nine. Abeg, una no go nine, make kidnapper no go kill am, eh? E too much. Anything wey just reach una hand, una just dey broadcast am dey go. Prrrr. Abeg, e don too much, eh? Abeg, forget that one, my sister. No be every day that they see face. My face dey vex. I no wan show am. I dey vex. Eh? If small thing happen, wey the Oba remain small now because una no dey look person reach person. Why go wan so one? Now why go ria so ria? Why mo me no ria? Eh? E no good. E no just good. No, I drop that thing. No, before you know now, they come dey say, "Where the Oba sef?" Na so all of them dey say, "Where Oba dey? Where Oba dey? Where Oba dey?" I say, "Na wa o." I even mean why you back come tell me. Benin people go say, "I mean, why you back count them?" Nothing wey una mouth no dey touch. Nothing. If una wan, oh, the ire na wey dem dey come now. If dem wan insult their senior, don dey look back. Don dey look back. Egene de, egene de, oh, how you we, you no go fear. Oh, fenda je, egenya, uki gbeli, uki gbeli, oje sef, oje, uki gbeli, oh, nu oje, ama jo genya, oba, no nya, Edo State, wa ki yo genya, oba da dog nu, eh? Where the man dey? Where he dey? Wetin he go do? Wetin he go do? Una dey talk how many kidnapper wey dem don carry, dem go, people wey even get money sef, even if say dem carry Dangote, kidnapper go kidnap Dangote, dem don tell Dangote say make he bring 200 billions. Una no dey talk of billions. Na naira billions abi na euro billions? Eh? If they announce am, kidnapper Mo Osayomore, kidnapper Mo Osayomore, kidnapper Mo Osayomore. Na wow. Me my own there. When never see kidnap say, how many people, how many people come out for live video, for Facebook, for television, for news, say they kidnap. See the money wey they say make they bring am. Na only Nollywood movie na we dey see am. Only Nollywood movie. Eh? They don dey see am. Una begin to dey narrate the poor man. Make una leave am, no be so una get help, una wan help. Una no get help, una wan help. Make una leave am. Wa now wan gbe. Eh? Na to dey narrate person. Don reach. Abeg. The network free. If we dey fool ourselves, we know say we dey fool ourselves. No be that kind thing. Don dey use that kind thing take play. Eh? That place wey you see so na life and death, na be that place. Kidnapper wey e come carry person, no be play dey play, eh? It's like you people, you don't know what is kidnapper. E don reach Benin table, na e be like say na play. You people, you don't know what is kidnapper, eh? How many days wey dem don carry that man now? Remain small now, you wan reach a week, eh? Una dey make this thing dey announce am. What of us una dey announce am dey go now? Those kidnapper now go feel say una dey find their route dey go, eh? Una dey narrate am again, make dem wan go kill, make dem wan go kill that man, eh? E don reach, e don reach. Eh? This one go come do video, this one come do video. At the end, una no be wait, no be live video, no be go solve the problem. Live video no dey solve the problem. I'm just doing this. I'm just doing this because why I dey do this video? E get one girl, one lady when she do video, when they talk say because of this kidnapper of a something, iya agbon ni ya atie, where the Oba dey. Any little thing, where the Oba dey. Any little thing, where the Oba dey. Eh? Na wow. Make una dey even dey reason sometimes. If una wan talk something sometimes, make una still even reason am say, ah, this thing wey I wan talk, if ear hear na, e go good, abi the ear go thank go? Eh? Any little thing. Abeg, make dem go leave the man. If dem talk small money, e go even let person dey hear, because the one wey una dey talk now, me, I never even hear that kind. I never, since when I even don grow reach like this sef, I never even hear that kind money. I never hear that kind money. Even that money wey dem even mention sef, the whole Edo State get am. E go gbegbe, orere. Ha! Kidnapper wa wo wa no worry that kind of money dey. Ha, abeg. Na Berlusconi na im dem carry, abi na Trump na im dem carry? When dem go see that kind money bring come, abeg, my people, make una dey talk wetin una eye see. No be everyday person dey talk lie. E don too much. Ah, you are agbon, why you do valor, eh? Sometimes if una dey talk, sometimes e go be like say na on top of my chest na una dey make the video. Abeg, make una go break my chest o. In the day, one love, one love to you all. Bye. Have a nice day. Blessed day be unto you guys in Jesus' name. Amen. Mwah. One love. Mwah. I blow for una, make una take am. Una bye bye o. Una bye garri. Wabota, waya, wabota. Medagene gbabota nuwaya, wabota. Wabota, waya, wabota. Medagene gbabota nuwaya. One love, wabota. Hi, my lovely, beautiful sister. Na good evening o. How una dey now? Wabota, waya, wabota. Owegenya, ugboba wọn oriri. Ugbọba wọn oriri gbe. Aghalugbọba gbera. Andamarie mi wo, eyo, ma imu ere ye yo wa. As Benin people take dey sing am. I dey hello. My topic today, good evening, love. My topic today say, Benin people, know say na me be the person wey be say all the whole issue wey be say una dey live for Facebook, na me Lovely go dey bulldozer and dey filter and dey give una. I can't shout. Na wow. I just look one video where my sister dey just dey vex just now. The lady dey vex. Man, that lady, she talk truth for them. Make we dey tell ourselves truth. I think the girl na she make video say, Omonoba, wa e mu ekpe na. Ewe mi o manu wa we mu ekpe na. E na gbode na te wata. Wa mi o ni va mu ekpe na. Va mu ekpe no soso. I dey talk to Benin people na, na Ishan woman I dey talk because that Oba na the Oba of the Edo State. Because I see my sister just now, the girl dey para, the girl dey vex. The girl dey vex and I can look in video. She dey vex say somebody make video that they comment put where the Oba dey, why the Oba no talk. May when they wan come kidnap Osayomore, they write letter say, they write letter go give Oba say they wan kidnap Osayomore. Where Oba go know where they kidnap Osayomore go? Why e be say if Benin people dey do something sometimes, they no dey reason. Eh? Some of Benin people out there, wey be Aghalugbọba gbera. Andamarie mi wo, eyo, ma imu ere ye yo wa. As Benin people take dey sing am. I dey hello. My topic today, good evening, love. My topic today say, Benin people, know say na me be the person wey be say all the whole issue wey be say una dey live for Facebook, na me Lovely go dey bulldozer and dey filter and dey give una. I can't shout. Na wow. I just look one video where my sister dey just dey vex just now. The lady dey vex. Man, that lady, she talk truth for them. Make we dey tell ourselves truth. I think the girl na she make video say, Omonoba, wa e mu ekpe na. Ewe mi o manu wa we mu ekpe na. E na gbode na te wata. Wa mi o ni va mu ekpe na. Va mu ekpe no soso. I dey talk to Benin people na, na Ishan woman I dey talk because that Oba na the Oba of the Edo State. Because I see my sister just now, the girl dey para, the girl dey vex. The girl dey vex and I can look in video. She dey vex say somebody make video that they comment put where the Oba dey, why the Oba no talk. May when they wan come kidnap Osayomore, they write letter say, they write letter go give Oba say they wan kidnap Osayomore. Where Oba go know where they kidnap Osayomore go? Why e be say if Benin people dey do something sometimes, they no dey reason. Eh? Some of Benin people out there, wey be say una no dey use una brain. Nobody wey una no dey fit insult. Nobody wey una no dey fit insult at all. Before una go know now, una carry una Oba, una go dey insult am. Awegenya, Ayivie Luemioja, Ayivie Luemioja. Me, I dey speak Ishan for with Benin because that Omonoba na Oto Edo, na e for be Omonoba. The way una dey do no good because that lady, she dey vex yanga yanga just now. I say, my sister, na true you talk. If anything happen, wait the Oba. If they no repair Edo State, wait the Oba. If water no run, wait the Oba. Oba dey in own house. Suffer dey do the wetin e dey do. Eh? I don't know why be say any little thing, eh? Benin people wan talk, they'll say they no dey follow the mumanoive. You never read the time una wan cast am out. They no dey follow una the mumanoive. You never read the time una wan cast am out. Any little thing una go carry Oba come, una go dey mention im name. If they kidnap Osai